Madamdam ko lang ito kagamit ko. Kalawagan. Ito. Yeah, so kapispisan. Basta hindi damay kami magdidihot ay beg monkey gabisingan mo. Yeah. Muling ibalik ang tamis ng nakaraan. Charot. Oh yes. Parang mas lalo tuloy ka na homesick. Parang nasa Pinas lang ako. Tapos nandun kami. So, kapispisan. Lagto. Kalawagan. Bihami magdidihot. Tumawi ni Josawa ka Pilipinas ay kana marigatan. Kasi sanay dapat magkamping ka man kidi. Oray no inapaweyan da. Ay ukila. Akan marte. Tuya. Okay lagam gina. Nga, mawe kami Pinas. Ah! Don't hook me! Ito ya okay lapeta. Sanay dagay magkamang kidi. Mas, di afa may mas kakata mag-agyang kamang kidi. Bambantay ito. Tahimik. Awan signal. We got something here, stinker. This is... And we got in the front of me. It's a big one. Tapos, yeah, we got big one. Told already. 2, not only 1, 3, 4.